Itu berpengaruh dulu. Ya. Dulu tuh pengaruh paling besar. Retno. Seng samua bola se mo ambil. Seng enak ini DG7 kita punya. Retno. Jang talalu ini, ose jang talalu di blakang lai, skali-skali rotasi. Ya, Red, kalo dia su bagitu, oi, Red, kalo dia su ambe bagini, ose di tenga. Jang ose bagini, ose lia dia pung posisi, kalo dia su di blakang, maju ka tenga. Supaya lapangan terisi penuh. Angka saja, ose di tenga, badiri di Ini tu dia paling paksa gerak. Ini, jadi ini penembak ni, beta punya seng pake akang. Baru ini kan harus, kalo yang pake dia harus tembakan kuat. Soalnya batang basar. Iyo. Untung kata out. Tapi bagusan yang mana? Putih ka ini? Hah? Itu tuh, hitam tuh. Kotor. Jang paksa smash tamang, ose katia-katia saki. Dong itu tuh pertahanan bagus. Jang se paksa smash, Red. Dong itu pertahanan bagus. Ada. Tarbawa lai. Ini mo maeng ka mo seng konsentrasi? Aduh. Cepat lari. Kalau dia sudah lolos tuh, dia langsung ke sana, dia putus asa. Iyo, bisa. Out lain. Posisi siap, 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 siap. Siap siaga, e? Iyo. Pindah cepat. Masuk.